Dirijente Eskola EBC Esperança da Pátria husu Ministériu Edukasaun atu aumenta tan sala de aula tanba númeru estudante barak liu. Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Esperança da Pátria hato'o asuntu ne'e tanba eskola referida iha de'it aula 10. Kada tinan simu estudante foun husi eskola filiál besik 700, no kada aula ida akumula estudante 40 ba leten. Plácido Amaral hatete ho númeru estudante ne'ebé boot iha aula ida fó impaktu ba prosesu ensinu-aprendizajen. Kuantidade alunus iha kada sala ne'e ka, ne'e minimal mak 40 ba leten, ne'e mak ohin haree hela ne'e dadus alunus ne'e. Sira-nia kuantidade de alunus ne'e, iha kada turma ne'e to'o ezame sira labele hatún ona sira-nia nafatin hanesan ne'e to'o, tanba sala laran prepara kadeira minimal ne'e mak 40 ba leten. Kuantidade alunus ne'ebé agora iha ne'e, ami simu tinan-tinan ne'e bazeia ba alunus sira mai husi ami-nia filiál. Ohin ha'u dehan tiha ami-nia filiál ne'e hamutuk eskola lima. Koloka tuir be kuantidade ne'ebé iha. Por ezemplu, iha turma ida, ami simu, por ezemplu, alunus iha sestu anu, mai iha sétimu anu, ami simu 500, 500. Se 500, komu sala 10 de'it, entaun ami tenke koloka be kada turma ne'e 50. Iha prosesu aprendizajen impaktu ne'e boot la halimar. Dala ruma alunus barak ko'alia la rona. Dala ruma ita tama ba bolu naran de'it mós oras dala ruma hotu ona tanba iha matéria balu, iha nia oras ne'e 80 minutos de'it. Tanba iha husi edukasaun mós obrigatoriamente sira haruka ami tenke simu alunus. Dala ruma la simu sira-ne'e fó presaun fali. Ne'e ema nia direitu. Ita-nia sistema be edukasaun ne'e sistema inkluzivu, ema hotu-hotu iha direitu atu. Sala de aula ne'e mós sei menus liu. Maibé husi kompañia barak mai sukat, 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 mas to'o agora seidauk hadi'a sala sira-ne'e. Ami presiza aumenta de'it sala de aula. Daudaun ne'e ensinu báziku terseiru siklu Esperança da Pátria rejista estudante husi sétimu no oitavu anu hamutuk 800 resin. Lamberto da Silva, GMN.